Nazywam się Michał Nowakowski, pracuję w Instytucie Badań Edukacyjnych. Współczesna edukacja formalna bazuje na potwierdzeniu bardzo dużych zbiorów umiejętności i wiedzy. I tak naprawdę z tego dyplomu nie jesteś w stanie wyczytać, jakie konkretnie umiejętności posiada dana osoba. A te umiejętności są bardzo różne. Wyobraźmy sobie dwóch studentów psychologii, który jeden jest świetny w metodach ilościowych i będzie bardzo dobrym psychometrą, natomiast drugi będzie świetnym diagnostą i będzie bardzo dobrze, na przykład bardzo dobrym terapeutą. Dyplom jest jeden, oni są magistrami psychologii, także to jest często bardzo mylące, więc potrzeba czegoś więcej. Rodzi się takie pytanie, czy każdą umiejętność można potwierdzać, każde doświadczenie, czy jesteśmy w stanie potwierdzać, i wydaje się, że tak, w dzisiejszym świecie jest to potrzebne. I właśnie do tego służą mikropoświadczenia, które są taką nowością na rynku pracy czy w rynku edukacyjnym. Poświadczamy najmniejszą jednostkę wiedzy, umiejętności czy osiągnięcia danej osoby, która albo jest potrzebna na rynku pracy, którą potrzebuje rynek pracy, albo która jest niezbędna w jego rozwoju, czyli motywuje go do dalszego rozwoju. Jesteśmy bardziej elastyczni na rynku pracy, jesteśmy bardziej podatni na to, żeby dostosowywać się do jego zmian. I dodatkowo jesteśmy w stanie uzyskać taką synergię tych małych umiejętności, które krystalizują się w coś większego. Dają nam większą umiejętność, dają nam większe osiągnięcie, które rzeczywiście możemy wykorzystać już na rynku pracy. I z perspektywy rynku pracy nie każde mikropoświadczenie, nie każde osiągnięcie będzie ważne, ale one może być ważne z tej drugiej strony, od strony osoby uczącej się, która motywuje się do tego, żeby coraz więcej potrafić, coraz więcej umieć i w taki świadomy sposób kształtować swoją ścieżkę rozwoju. Mikropoświadczenia są w pewnym sensie kamieniami milowymi. Jeżeli wiemy, czego się nauczyliśmy, co zostało potwierdzone, nawet jeżeli to są bardzo małe umiejętności, to daje to nam siłę, daje to nam motywację do tego, żeby uczyć się dalej, żeby się dalej rozwijać. Ponadto jesteśmy w stanie dzięki właśnie mikropoświadczeniom potwierdzać, poświadczać swoje pasje, swoje zainteresowania, te rzeczy, które lubimy robić poza pracą, w czasie wolnym, bo one też dużo mówią o tym, kim jesteśmy, co potrafimy i czasami, nie ukrywajmy tego, decydują na przykład o przyjęciu do pracy. Umiejętności, które można poświadczyć, osiągnięcia, które można poświadczać, mogą być bardzo wielowymiarowe i na pewno są już sposoby na to, żeby poświadczać umiejętności miękkie, czyli na przykład takie jak rozwiązywanie problemów, podejmowanie decyzji. Dodatkowo jesteśmy w stanie pokazać drogę osoby, która mając swój konkretny zestaw umiejętności, konkretną ścieżkę, może pokazać, jak ona dochodziła do kolejnych etapów i jesteśmy w stanie zobaczyć, z którego miejsca zaczęła, czego się nauczyła w określonym czasie, bo przecież ten czas widać, tak? Zwłaszcza jeżeli umiejętności są zapisywane w postaci cyfrowej. Rewolucja cyfrowa sprawiła, że również sposób potwierdzania poświadczenia naszych umiejętności też powinien przyjąć cyfrową formę, dlatego że nowoczesne technologie wnikają we wszystkie dziedziny naszego życia i dzięki nim wielokrotnie żyje nam się łatwiej. Łatwiej nam obracać tymi umiejętnościami, łatwiej je prezentować nawet na odległość, jeżeli będą miały one cyfrową formę. Tylko jak to zrobić? To jest takie pytanie, którego jak gdyby jest tylko jedna na nie dobra odpowiedź. Trzeba znaleźć standard cyfrowy, który będzie i infrastrukturę cyfrową, która będzie pozwalała na to, żeby to robić. Najlepszym pomysłem jest skorzystanie ze standardu, który już jest powszechnie używany na świecie przez wielkie organizacje, przez największe uniwersytety, przez globalne marki. To jest standard Open Badges. Jest to otwarty, jak sama nazwa wskazuje, otwarty standard technologiczny, który pozwala na gromadzenie, potwierdzanie, udostępnianie umiejętności, osiągnięć edukacyjno-zawodowych osób indywidualnych zgodnie z pewnym konkretnym zapisem. Standard składa się z tak zwanych odznak, tak zwanych digital badges. Jest to grafika, która pokazuje symbolizuje konkretną umiejętność, a w niej, w tym pliku graficznym PNG albo SVG są zakodowane metadane. I te metadane opisują nam to, kto wydał daną odznakę, to jest bardzo ważne, zawsze to jest jedna instytucja, jedna organizacja.
która bierze odpowiedzialność za to, że potwierdza, sprawdza, poświadcza jakość tego przyznania tej odznaki. Zawsze jest to jedna osoba, konkretna, indywidualna osoba, która spełnia kryteria, które też są zawarte w tym standardzie. Co więcej, jesteśmy w stanie dzięki cyfrowej formatowi standardu Open Badge jesteśmy również dodać dowody, które uprawdopodobniają to, że ta osoba rzeczywiście posiada taką umiejętność, jak mówi ta odznaka. Czyli tak naprawdę Open Badges to jest, tak podsumowując, to jest sposób na pokazywanie swoich umiejętności komuś, kto na przykład nas nie zna, kto dopiero ma przyjąć nas do pracy, kto nawet jeszcze nie ma z nami żadnego kontaktu, a chce zweryfikować sobie kandydatów podczas rekrutacji. Także dzięki temu jest w stanie zobaczyć więcej, jest w stanie zobaczyć, kto konkretnie potwierdził nam konkretne umiejętności i osiągnięcia, a dodatkowo nawet jest w stanie zobaczyć, czy dowody, które poświadczają te umiejętności, są dla niego czytelne, przekonują go. Bo to też jest bardzo ważne, żeby osoba, która dokonuje takiej rekrutacji, mogła zdecydować. Weźmy taki przykład językowy, tak? Wiadomo, że wiele osób potrafi mówić dobrze po angielsku, ale nie wszystkie osoby na przykład mają taki sam akcent. Jeżeli ja bym szukał kogoś, kto mówi ze świetnym brytyjskim akcentem, to chociażby po nagraniu jestem w stanie, dołączonym do odznaki za pomocą cyfrowego linku, jestem w stanie zobaczyć nagranie, jak ktoś mówi, z jakim akcentem, i jestem w stanie po prostu pewne rzeczy sobie zweryfikować, odrzucić, jeżeli ktoś ma nie taki akcent, jak mi pasuje. Open Badges to jest czasami jedyna możliwość na poświadczenie takich umiejętności czy takich doświadczeń z obszaru naszych pasji czy zainteresowań, na które byśmy w ogóle nie mieli możliwości poświadczenia. Co też daje nam dużą większą przejrzystość w naszym cyfrowym portfolio naszych umiejętności. Często pada takie pytanie, czy mikropoświadczenia to samo, co Open Badge. Na pewno większość mikropoświadczeń mogłoby uzyskać taki standard Open Badge, natomiast mikropoświadczenie to jest troszeczkę pojęcie szersze. To oznacza po prostu mniejszą porcję wiedzy niż tradycyjny dyplom. To jest pewnie tak od tej strony definicyjnej najlepiej tak to wyjaśnić. Natomiast Open Badges to jest po prostu standard technologiczny, dzięki któremu jesteśmy w stanie potwierdzać umiejętności, również mikropoświadczenia, chociaż niekoniecznie nie ma tutaj żadnego problemu, żeby poświadczać większe kwalifikacje. Dzięki poświadczeniu umiejętności w standardzie Open Badges jesteśmy w stanie też pokazać świadomość celów osoby uczącej, naszych celów, że osiągamy te cele i że wiemy, gdzie podróżujemy na tej swojej drodze zawodowej. To się nazywa Badge Journey, czyli po prostu, że pokazujemy, w jakim momencie życia jakie umiejętności nabyliśmy, jak nabywaliśmy tych umiejętności po kolei i do czego nas to doprowadziło. To pokazuje też świadomość tego, że wiemy, w którą stronę mamy się rozwijać, co dla pracodawcy też jest bardzo ważną informacją przy na przykład podejmowaniu decyzji rekrutacyjnych. Open Badges to nie jest tylko jednak ułatwienie w rekrutacji dla pracodawców, ale jest to też bardzo silny bodziec motywacyjny dla osób, które zdobywają te odznaki. Dzięki temu, że te odznaki pokazują nam, co potrafimy, motywują nas do tego, żeby rozwijać się dalej, zdobywać kolejne kroki, kolejne umiejętności. One nie są takie duże, więc łatwiej te kroki się pokonuje. I to jest istotne, to one pokazują wielowymiarowość naszych doświadczeń edukacyjno-zawodowych. I nasze portfolio stworzone z cyfrowych odznak jest takim naszym cyfrowym odciskiem palca w sieci, które pokazuje nas takimi, jaki naprawdę jesteśmy. Dodatkowo dzięki mikropoświadczeniu jesteśmy w stanie lepiej kreować nasz rozwój i śledzić nasze ścieżki kariery. We współczesnym świecie każda dziedzina naszego życia jest zdominowana przez nowoczesne technologie. I dlaczego edukacja miała być tutaj wyjątkiem? Dlatego potrzebujemy cyfrowych mikropoświadczeń, które będą pokazywać, co potrafimy i jak rozwijamy się zawodowo.